Que mon cœur est dit en ce matin la joie de mon Seigneur. Bien-aimé, que ton cœur est dit en ce matin la joie de ton Seigneur. Montre-moi le chemin. Dis-moi où retrouver le bonheur. Toi le Dieu qui aime la vie. Toi le Dieu qui aime à donner des jours heureux. Si j'ai parfois le cœur brisé, si j'ai l'esprit abattu, redonne à mon cœur d'aimer la vie. Change ma plainte et mes pourquoi en chant de louanges et d'émerveillement. Shalom, shalom à toi, bien-aimé de Dieu. Shalom à toi, porteur de grâce. Que la joie de notre Seigneur soit le partage de tout un chacun en ce matin. Où nous sommes encore assemblés dans le nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Toujours en unisson de cœur et d'esprit, avec tous nos anges gardiens et avec tous les saints et les saintes du ciel. Éternel Dieu, quel privilège encore de pouvoir nous tenir debout en ce matin. Un privilège parce que tu as renouvelé encore le souffle de vie en chacun de nous. Un privilège parce que Seigneur, tu viens encore dans ce silence de ce jour naissant pour encore mettre de la joie en nous, pour encore mettre de la quiétude, pour encore mettre de l'amour en nous. Voilà pourquoi en ce matin, Seigneur, nous voulons tout simplement nous réjouir en toi. Laissez nos âmes se réjouir dans le Dieu que tu es pour chacun de nous. Laissez nos maisons se réjouir en toi. Laissez nos activités se réjouir en toi, car tu représentes le bonheur pour nous. Tu représentes, Seigneur, la paix et la joie pour nos âmes. Même quand nous ne savons pas où aller, quand nous ne savons pas où poser la tête, Seigneur, tu es notre salut, tu es notre joie. Alors, bien-aimé, de là où tu es en ce matin, désire tout simplement la joie de ton Seigneur. Qu'il vienne te remplir de sa joie. Qu'il vienne te remplir de sa paix. Même si ça ne va pas, déclare au fond de toi que tu veux te réjouir dans le Dieu de ton salut. Que tu veux tout simplement vivre dans ce qu'il est, c'est-à-dire l'amour, la paix. Vivre dans le bonheur que lui te donne. Alors de là où tu es, au fond de toi, tu peux le soupirer. Au fond de toi, tu peux élever cette prière en disant, Seigneur, je veux me réjouir dans toi. Je veux me réjouir dans tes bontés. Je veux me réjouir de ton bonheur que tu me donnes. Je veux me réjouir dans ton champ de grâce. Je veux me réjouir dans le Dieu de mon salut, en Jésus mon roi. Je veux me réjouir dans le Dieu de mon salut, en Jésus mon roi. Je veux me réjouir dans le Dieu de mon salut, en Jésus. Je veux me réjouir dans le Dieu de mon salut, en Jésus mon roi. Il rend mes pieds semblables à ceux des bicheux. Il me fait marcher, il me fait marcher sur les lieux élevés. Éternel est oui, l'Éternel Dieu rend tes pieds semblables à ceux des biches. L'Éternel Dieu en ce matin te donne de fouler la joie qu'il est. Il te donne vraiment d'embrasser tout ce qu'il est, c'est-à-dire la joie, la paix, l'amour, la plénitude. Il te donne en ce matin de pouvoir le prendre tel qu'il est. Il te donne en ce matin de venir te réjouir en lui. Il te donne en ce matin, même dans les tourments dans lesquels tu t'es levé en ce matin, de venir encore puiser,
puiser à sa source, sans laquelle tu n'es rien, sans laquelle tu ne puis rien accomplir. Alors désire tout simplement te réjouir en ce Dieu-là qui te donne la vie. Te réjouir en ce Dieu-là qui, par grâce, est encore venu en ce matin renouveler le don gratuit de la vie, renouveler le souffle de vie. Ce Dieu-là qui te donne en ce matin de pouvoir encore vaquer à toutes tes occupations, de pouvoir marcher, de pouvoir respirer, de pouvoir parler, de pouvoir toucher. Réjouis-toi tout simplement en ce Dieu-là. Je veux me réjouir dans le Dieu de mon salut, en Jésus mon roi. Je veux me réjouir dans le Dieu de mon salut, en Jésus mon roi. Il rend mes pieds semblables. Le bonheur que tu me promets, celui de la vraie vie, sans laquelle, Seigneur, je ne suis rien. Je suis vide et anéanti sans toi dans ma vie, car tu es le repos que mon âme recherche. Et à l'aube de ce jour naissant, à chaque fois que les bruits m'inondent, quand mon cœur s'assombrit, que tu sois celui qui, dans le silence, vienne opérer dans le puissant fond que je suis. Que je puise en toi ma force pour avancer encore et encore sur la route de la vie et tout au long de cette journée. Amen. Alléluia, ah, alléluia, ah, alléluia Jésus. Alléluia, ah, alléluia. Oui, Seigneur, en ce matin, je veux venir puiser ma joie en toi. Je veux venir puiser la quiétude en toi. Je veux vivre le parfait bonheur avec toi, non pas pour cette journée seulement, mais tout au long de ma vie, tout au long de ce que tu me donneras de vivre avec toi. Je veux venir puiser encore l'amour en toi. Je veux encore puiser le don de soi, Seigneur, en toi. Tout simplement parce que je veux vivre avec toi. Je veux marcher avec toi parce que toi seul suffit. Toi seul est ce dont j'ai besoin, ce que mon âme recherche, ce à quoi j'aspire, c'est-à-dire les délices de ton royaume, les délices du ciel, tout ce que tu représentes pour moi, Seigneur. Je veux me réjouir dans le Dieu de mon salut, en Jésus mon roi. Je veux me réjouir dans le Dieu de mon salut, en Jésus mon roi. Il rend mes pieds semblables à ceux des bicheux. Alléluia, ah, Alléluia.
bien-aimé, de là où tu es encore, désire tout simplement la joie de notre Seigneur. Désire tout simplement qu'il vienne encore remplir ton âme, remplir ton cœur de la joie parfaite qu'il est. Désire tout simplement que l'Éternel encore vienne en ce matin remplir tous les compartiments vides de ta maison, les compartiments vides de tes activités, qu'il vienne les remplir pleinement de ce qu'il est, de ce qu'il est, de tout ce qu'il est. Et c'est dans cet élan de joie, cet élan d'allégresse que je te souhaite à toi, porteur de grâce, de passer une excellente et sainte journée dans la joie parfaite de notre Seigneur Jésus-Christ. Et nous avons ainsi prié dans le nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.